Maanyusan sinaro, manitah lagi no. Sakali amo maimbau sapatah runingan lalu sultan surang nan taimbaukan. Ujui pangana kena rape salam tanembai kanan banyak. Sambah suri sambah tersimpuah sabarik bungka nampi awai naracului main daun indak bersibak je basisia. Indak bainggo je babateh bagi sultan impunan kato. Yolah jatih menjilih nenek mama ibu bapa kari je baik. Urang nan tahu jadi pandai. Nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan amboyo. Salam di sultan batibokan. Sultan sinaro lai. Apa na mulia dalam adat tanamu tabilang tua. Menyusong alek kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah nanya sejamba setan yang makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu, bana ba andai ketua bida, kuk bertanyo salah pihara, kuk barundiang sesudah makan. Makul sapiak di kami konan datang, lah pasai tanyo batanyo lah kami siriah menyiriah minum jamakan alah pulau. Karena angan alah nak menyabui paratian pun lah berkanda. Sipai batanyo pakai sultan. Allah ko basuwa mungkin yo patui kato sepatahan ang bacor yang sebuah nak ketanga. Sekian tanyo pakai sultan. Ayo manyo tangindo. Sampaikan nero. Walau sultan surang di jalang sambah. Di alua menantang bana dan luruh tujuan katurun dia ngasah paham ratantu. Namun baatnya lain. Sambah dilia dimudiakan salam di kiri di kanan kan pembasui alek jajamu menapati alua jopatui tumbuh serupa ikut kini. Menurut pepatah cipak gantang, dek banyak ragu kok tibo dalam mau lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi. Nyampang bergurih dalam hati bainggan tiwa di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupo jininyo. Dia angan lah nak menyabui perhatian pun lawak kanda. Tibolah sudi jo siasik bertimpo tanyo pada ambo. Allah ko basuo mungkin jo patui mengatangah karundiang yang sepatah. Kan baik itu tanya tadi itu san. Sawananyo. Caro bes capek gindo. Dek berundiang siang babi maso berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo. Lah patui bana sultan serakan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo. Sekitu sambah perustan. Labun dia ambo mulai. Lasinan tibonya gindo. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sarinangku di malam semalam kini adalah padan nambauku aja mumpakat janji bakarang jondiangan. Jatuhnya ijab kabul alek jamuan ateh sabalah manyabalah antara suku Jambak di Melayu. Menuri cupak juantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinanyakalah marak pula naik sarato pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami. Niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Yolah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago. Pai menjapui marak pulai. Japuinya japui tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua undang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taruk kami konon tibo, bukanlah tibo-tibo sajo, tibo nalai bapambau. Bajalan bawa watih melenggang berbuah tangan membawa sidia jepinang cukup sarato kelangkapan. Ikonya Ustaz. Mohon diterima dan nenek mama orang disiko diterima di suku hati.
Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh, dibakalah kumayan putih asok mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinang kiramai berminta dinang kabuliah, dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu si Buyong Ramli. Sananglah hati ibu bapak berdarai galak memakan duang penyiliah tungan dari rumah gadang. Maka tumbuh hampe utang bapu, manolah hutang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jemaah ngaji. Nan kampe sedang babaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku jambak kemanakan kari sampono silinda namo pasangan. Apun batonya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gandang bagala. Nanbak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun ke alaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari padu itu tentang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nambai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batolai kini. Alah na menjadi pinta je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Nan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong maimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam nagari. Bairiang doa kenan satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah nama makai kebasaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampung. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang yu pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nenggalok menjadi tarang kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji. Sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bunga buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan. Ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manya Stangindo. Tarikhir benar. Adapun kemudian daripada itu pada kata ikut kini, karena pihak dek kami di rumahku lah sadok nini aja mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu. Nan bakari nan babaik nan baipa dengan bisan nan babaku anak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk malapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampauan. Lahasah siang baari lah nyato tarang babulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai delega rundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak malapeh mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah bararak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan dicito beliah. Batul lagi ni pihak dari kami silang na bapangka karakot dan bajunjuang na menyusun matun kakok. Baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh hangku berpinta berpalakukan. Hangku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mengaminkan. Askian pinta pada hangku.